Achesa May nisim 28 nia Cyclone Remal in Kangpokpi District gamsunga suhsetna nasatah ana neina a, Leikot area huop sunga um Thomjang vangkho a japi lamlhahna lei jong ana lhohlhan, agamkai mipin gentheina sangtah ana toh un ahi. Ahin avesui ding le akithopi diu umlouvin, amahon thagumin lei chu athah ana kido tauvin ahi. Tuchung Cyclone Remal suhsetna hi phaicham gam a ho a ding bouvin government umdan in akilangin, thinglhang adeh a Kukite chenna a government aum talou avelin aphochen kit in ahi. Cyclone Remal in ana suhset Thomjang lei hi agamkai a japi lamlhahna poimo tah khat ahin, neh le chah thil le lo lhohna a aneiseh u hilouvin, lou bol mi ho dia lou mun jotna umsun chu ahi. Cyclone Remal jeh a twilet in hiche lei ana suhset jouva chu, government in mipi genthei hesoh ding agelkhoh a, agangthei pen a kijotmat kit theina dia asemphat loi diu kinepna lentah nei a, agamkai mi ho ana um u ahi. Hinlah akinepnau bang louvin, donse in ana um tapon ahi tin agamkai mi hon alungkim lounau aphong un ahi. Government in agenthei hesoh nau donse a akoi talou jeh un, amahon jokham cheh in tha le jung aje khom un, thil le lo akipohdoh khom un, go le dai ahung phatna twi akimsuh phatnin lei chu japi lamlhahna thei din, agamkai mite le Thomjang vangkho miten athah ana kido tauvin ahi. Government a kona kithopina imacha aumlou jeh in, lei kidona ding atolangse chu song akhen un, songa akamto tho uva hiche chunga chu lei hi ado u ahi. Genthei hesoh pet le thutam louva, amopo ding kinotto louva, japi ding gelna a kithutoh tah le ngailutna neitah a kipunkhom thei hin, tohdoh lel aumpoi, bolmo aumpoi ti Leikot gamkai le Thomjang vangkho miten kichehtah in avetsah un pachat lou thei ahipouve. Vangset umtah khat chu Cyclone Remal jeh a twilet in thil tampi ana suhsetna, chenna in le lou, gamsunga ijat ana suhset vangin japi gentheina aboipi ding koima ana umpon ahi. Kukite chenna muna government umlou tobang ahina chungchona, eiho lah jenga jong kivaihomna umlou tobangin akilangin, vangset umtah ahi. Thomjang gam a twi len ahi, lei jong lhohlhah ding ahitai. Twi len ho khovei bou, sap dan ho jem poi. Leiloi lang ahin. Sang mong mong tai tua. Government a kona kithopina umlou a ga bol dinga chu tahsan umlou hitai. Khomite ho ka kikhat nau jal a, ka pot tho nau jal a, na kidot ho thei dinga ka kibol doh kit u ahi. Hiche hi Thomjang lei. Tuchung twi letna chu nasatah a vadung jong hi ana suhsetna. Government a kona kithopina imacha umlou vanga hi, khomipite hon ka thapai uva, hitia hi ka kisemdoh jeng u ahin. Ana se deh ta jongle, haosapu in sum le pai ho apohdoh a, khomipi in tha le jung ka pohdoh uva hitia hi. Cement jong imacha umlou, anoi ho jong hi vetna ahile. Hiche le leinoi ka setnau. Hiti hi cement jong jaolou ahin. A feet asan hi, feet 10 le feet 5 lang hiti hi song hi kisedoh jeng ahi. Khomipite ho ka kilungto nau jal a hi, hichan geiya hi, government a kona cheng khat jong kithopina um hih jongle, hitia hi ka kiboldoh jeng u ahin. Tuchung twi let hi, twi jong asuse mama jengin, vadung jong hi tila chu neocha khat ahin, tua hi vadung len mong mong dan in um tan. Hiche lei noi lang, noi lang hitan. Tuni na na kakijo u ahi.